caan kan ti ngai lo ma cia. Tunia Pa Tum Hei Sang, Ladies Alam dan ah, upa ber, upa ah, kawtu, kanong palhai tu seh, ni lo ma, kan ngai a hang lei, kan tunia sun caan ai, tun caan, hang ko kan neu, kan hang na tu in. Khawm hoi he keimah za khawm le ni cun, khawm tawnak song in sa tu ah, Reverend Henry Sang Thian Cung, cun la pakhat, nambat pakhat hngak sa sing ko, cun inntek thurel, inntek lo in ka lo ang le ko, cun inntek hrang song in a he Henry, a ngai in kin hmang siah le ai, cun thuthannak ka lo nei tu te hmang le ai ko, cun kei in hmang song in a he, siapa uk in, sok in sak le ai, cun thamol pek tu song in a he, sia Reverend Luk Nai Thang in caan in hmang sak le ai, cun, cutin la sa sing ko, hmuifu te hnak in siapa in in hmang sak le a ngai sia Benjamin Thang in, cun pulpit in lei, tun he in hmang na tu cek i le, tun a tu, Bible kan tam pakhat ni sawm hna te ang. Rom 14, 8nak siar peng. အသက်ရှင်လျှင် ဘုရားသခင်အဖို့ အလိုရာရှိ၏။ သေလျှင်လည်း သခင်ဘုရားအဖို့ အလိုရာရှိ၏။ ထိုကြောင့် အသက်ရှင်သည်ဖြစ်စေ၊ သေသည်ဖြစ်စေ၊ သခင်ဘုရားဆိုင်တော်မူ၏။ Tunia zing caan ah kin nung khai tu seh, Pa Pathian hrang in, thi khai tu seh, Pa Pathian hrang in le, tunia zing caan ah ta lei, koi tu ni zare ma, kum san ha, Bible ma, Pa Pathian hrang in khai tu seh. Tuna tu, hna ma, so ni sa tu in, Sia Reverend Henry Sang Thian Cung, tu ni so ni seh. A kan cam tlang pei, Pathian nung Bawipa, leilung na sersiam ihsin, nangmah kutsuak ih na sersiammi minung hi kumkhua nunnak nei thei dingin kan hrangah in remruatsak ih, a hleice in leivut ih na sersiammi cu leivut ah kirsal ding hi na thupek a si. Cumi cu tuihni ah a hleice in Pa Phun Hlei Sang nunnak parah a takin a kim ih, hitawk ih a ratu duhdawttu zaten Bawipa netabik Pa Sangpui thlahnak ah khawm program kan thawk thlang ding ih, Bawipa kan program a tawt in thawhpi a lai a cem net tiang nang in lam in in hruai awla, thlacamnak in siseh, thuthang ṭha in siseh, ziangtinkim kan tuahnak ah na hmin sunlawinak ih kan hman thiam theinak dingah kan tonmi ziangtinkim ruangah thinharnak, thanaunak hnakin nangmah sung ih kan cak deuhdeuh theinak ding sawn ah tuihni ih netabik khawmnak service kan neihnak kan program ziangkim na kut sungah kan lo hlan. Rundamtu Jesuh Khrih hmin thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ngai a kan lei sing le tuna tu la nambat pakhat hna ke zare ke nga sing ko. Ke zare ke nga sing ko. in caan pe ah sin thaw in pek lam in thucom relhnak tu seh, thuhla mi relhnak caan in caan a si. Tuni caan ah hiti bangin Pa Phun Lei Sang leivum ah kimhlumnak he tikcu ah minung he muah lamhla lamnai in kawi bia ni si le tam ngai ngaknak nei ti he, in tek lam aiawh in rel hiam i, cun Falam pon rel ang kawi maw? Asile tuni hiti vek i thi le hlo kan ton tikah in khur awm in lamhla lamnai minung hi zat nan rak thleng thei. Cun a hrekkhat cu hnaṭuan buai zet sung ihsin, titen ṭo in duhdawtnak le duhsaknak thawn hinah nan rak thleng thei i tampi lungawinak ka nei ti hi in tek aiawh in sim ka duh. I, Pa Phun Lei Sang i, thuanthu tawite hi keimah nih ka run sim ding. In tek lam sim ding, anmah unau sungkhat nai tlan um nain, asinain hi famkim tein kan sim thei lo ding ruangah nangmah hi a thei bik na si ding in ti ruangah keimah hi, in simter i. Himi Phun Lei Sang, Sangpui hi keimah thawn ziang vek, kan nai awk ti si le, a pa le ka nu lam hi, unau naite an si. Curuangah Phun Lei Sang, Sangpui te hi, Lai dan a si le a pa hi ka pa pu a si. Curuangah amah in tek lam aiawh in keimah ka rak dingmi a si ti hi hmaisa bik ah sim ka duh. Anih hi a pa hi Reverend Kap Ling a si i, hlanlai kan nauhak lai ihsin pastor rak ṭuanmi a si. Baptist ah a rak ṭuan i, Lumte lam ah tla reipi a rak ṭuan dah. Cun a hnu ihsin, a hnu ah, Baptist in Khrih kawhhran ah, a rak ṭhawn i Khrih kawhhran ah pastor reipi ṭuanmi a si. Anih cu mual in liamsan zo, Jesuh Khrih ṭang sungah in colhsan zo i, cu a nu hi Pi Ngun Ngel a si i, anih hi Lumte mi a si. A pa hi Tlorzan a si i, anih hi Lumte a si. Mitui ka sim zo vek, anih hi Lumte lamah, rongbawl in pastor a ṭuan i, khan ah khan, khatin Lumte ah khan nupi a rak ṭhi i, khatin, innsang an rak neimi a si. Cun anih suahpi unau hi 11 rori an si. An tam nasa. Khami sungah, Nu Sui Mawi timi hi tuah Mandalay a um i, a pasal cu, tui a hlan ah khan Myone Pingai ṭhana ah khan, Sayi ci a rak ṭuan dah U En Thang timi nan theih duh nan ning khami a nupi hi si. Thangkolh nu ti kan ko ṭheumi a si. Cun pahnihnak ah khan cu, Reverend Cung Khup anih kha, pastor a si i, tu a let Panchawng a um i, AG saya a si. Sia Cung Khup cu bawhlung lamah a thiam thei zet i, Ṭaineh Pine sin a rak thlengmi a rak si i, hi Laitlang lamah bawhlung watana deuh pawl hi cu a thei nan tampi ding. Cun pathumnak ah cu, Ngun Sui Ṭial le Panchawng a um i, palinak ah Nu Zavel anih hi Ringkun a um i, a pasal hi pastor in Bible tlawng saya a ṭuan i, hmaisa bik kha a pasal kha tlawng saya a rak ṭuan i, Falam ah Sia Biak Za Mawi an ti a theitu tla nan um men ding. Hi khami sin, biaknak lam pastor ah rak ṭuan i, Falam ah Khrih kawhhran ah ṭuan i, cun Ringkun ah Bible tlawng saya in, reipi um i, kan dungkum ah khan in rak tansan i, khami kha anih cu Ringkun ah fale pawl cu ṭuan hna ngai. Panganak ah Nu Nuam Man anih kha le Panchawng a um. Paruknak ah Nu Ro Nuam, anih kha Phulmawi a um. Pasarihnak ah Pa Ro Khup anih le Panchawng ah. Pariatnak ah Pa Phun Hlei Sang hi amah hi si. Pakuanak ah Saya Thian Sang anih kha Ringkun ah Bible tlawng saya, a rak ṭuan. Pahranak ah Pa Johnny Hlawn Nei Sang, ani kha Falam ah a um. 11nak ah Nu Nuam Cer, ani kha Mindung ah a um i, anmah innsang in Mindung Tatana i rawngbawltu an si. Cun U Phun Hlei Sang hi nupi kha pahnih a rak nei i, Kawlram ah a nupi kha policy a si. Fate panga an nei i, an ṭhen aw hnuah tu hinah hin nupi a rak nei salmi a si. Hi khami hlan i a nupi pawl thawn fate panga hi, pakhatnak ah Opat Van Siang Thang si, Malaysia tu ah tla a um i, malte in dingsak dingah zaangfah an lo ni. Aw, ani hi a fapa a si, a fapa upa bik a si. Cun a pahnihnak ah Thian Nei Thang, Tahan a um. Pathumnak ah Biak Tin Kung, Rangoon ah, Sang Lian Kuk, Rangoon thotho ah, Thian Rem Par ni kha Angkila a nu hnenah a um. Cule himi pasarihnak le pariatnak kha tu i a nupi Neta thawn an si. A nupi Neta i a hmin cu Nu Saw Thian Tling a si. Pekte ti kan ko ṭheumi a si. Ani kha a khua kha Kulzang mi a si. Ani kha fa pahnih an nei i, fapa Joseph Sang le Rebecca Cung Rem Mawi mi hi an si. Cule Pa Phun Hlei Sang hi Malaysia 2005 ihsin a rak thleng zo i, hnaṭuan teima thei zet, mi kom thiam zet, mi biak thiam zet, boss pawl tla a rak lem thei zet, hnaṭuan ṭha ṭha rak ngah ṭheu mi a si. Cutin hi Malaysia reipi um i, a hlan ah cu Kalam lam, ma lam ah tla um i, hmun dangdang um i, netabik a umnak hi Kuchai lam ah a si. Cule dam loin rei nawn a um i, a kum kum in dam loin, tu ah ni 14, thla 8, 2018 ah mual in liamsan san a si. Ani hi tu i mual in liamsan dan te malte ka rak sim ding i, keimah thei tawk te. Dam loin rei zet a um i, operation ding tiang dinhmun tla a rak thleng i, asinain operation tla a duh lem lo. Cutin a um i, dam lo kan ti nain hna ṭuan thei thotho, dam lo phah cingin ṭuan rero i, tu ah mual in liamsan ding ni tla kha sun ah tla a vak lai, zan lam ah tla a vak i, zan it zik tikah tla kan si pawl tla tuah lai i, zan kha 9 ti hrawng in maw khan ah khan an it i, 10 lan hrawng ah cu kan biak i a biak theih nawn lo an ti. Cutin kha, ai cu an ti, upa pawl, saya pawl rak ko i, cutin kha an rak zoh tikah 11 le khuai zik hrawng khan ah cun a thaw rak cem kha ti si. Khat lam ah ruat le cu ti vekin a zarzar a thla thla in ihkhun par ah um lo in, hiti ten, ol ten, ai ten in liamsan i, khat lam ah innsang lam ah tla, yang ti pai ti vek thil pi a si lo i, a rak zia zet. Pathian a ṭha nak an si. A nu fale pawl zunzai zet in um ding siang lo i, ti vek i, ṭha zet te, mawi zet te in liamsan i, khat lam ah lungawm nasa thi ding cio cio a ti. Hi yang yang khal le leitlun dan cu hiti a si ruangah cun thlacam tinpiak ka duhmi cu, mitui kan sim zo vekin a u le nau pawl 11 sungin highest bik amah mual in liamsantu amah a si, dang kan ko lai, khami pawl hrangah tla thlacamnak an neihsak ding i, a nu le pa cu an tansan zo, a nu hmaisa an tansan i, a pa khan neta an tansan. Cun a fale pawl hi pasarih hrangah thlacamnak ah kan tinpiak duh i, cule a hleice in a nupi innsangnu hrangah, minung lam ruat dan ah ti, fa pahnih thawn Malaysia hiti vek i hung kan ding hi a har zet ngai ding. Tuah kan UN Chin le hiti tlung ding, feh ding a buaithlak zet. Cumi lak sungin Pathian nih ṭha bikin a tawlrelsak ding i Pathian kut cak rori a hmusuak theinak dingah Pathian nitin te Pathian hnenah an bawi sak ve nak dingah, thlacamnak ah ṭinpiak kan duh. Cun a fapa tla Malaysia a pa hi ti vekin dinhmun a thleng tikah tuah har zet. Sinain a pacang zet i tuah thei ṭheu i, a tla le mah i pa bik dinhmun ah a ding zo bantukin nau le pawl hrangah yang tla pa dinhmun i ding thei reronak dingah tla thlacamnak ah telsak dingin hi thlacamnak ah ṭinpiak duh, tampi lungawinak kan nei. Cule malte lungawi thu sim bet ta ding i, hi Malaysia Pathian nih fellowship tete tla in timsakmi a si. Tu ah tla hiti vekin thi le lam kan tong tikah fellowship tete tla in rak pan i, hiti vekin duhdawtnak nan langtermi tluan tampi lungawinak kan nei. Hi LCF lam in tla siseh, FCC lam in, Falam Home Cell, Puchai-Lama lam in, Khualsim Fellowship lam in, cule hmun dangdang fellowship tampi in, Laimi Fellowship le a dang hmun dangdang i Khrih i unau kan sinak le khat le khat duhdawtnak nan langternak ah hiti vek nan ra thei hi tampi lungawinak ka nei ti hi keimah hi ZCF pastor in tla lungawi thu sim duh i, hmailam caan ah tla hiti vekin thi le hlo siseh, a hleice in thi le hlo ah ti vek i pakhat khat kan cang tikah kan lo sawm ngah lo pang tla a si le, nan thei ve ten, ai, kei cu in sawm lo pi ti siang lo ten, tu vekin nan rak ra ṭenṭo dingah Bawi Khrih hmin ka lo sawm duh. A caan caan cu minung cu theihngilh ol te ti, sawm ngah lo ti vek tla um thei a, kei cu in sawm lo pi ti ngol lo ten, yang tla le sawm lo le tla ra ṭenṭo ding. Cun san dan cu mopuai tla sawm lo tla ra huah lo ding ti si an ti maw? Kha vekin tu ah thi le hlo ti vek kan tong tik le kan sawm ngah lo mi um pang le tla in rak ngaithiam in, an hngilh si kha ti i in rak kan ṭenṭo dingah Bawi Khrih hmin in ka lo sawm duh. Tampi lungawinak ka nei. A ratu nan zate tlunah Pathian nih thluasuahnak lo pek hram seh. Amen. Tampi lungawinak ka nei. Thute kan ngai zo sing le, tunah kai caan pe ve lo sing kho. Tangtu in te hrang tu seh, rawl tui lo. Tunah thil hrangah sawm sak in Sia Henry, sawm sing. Pathian bawmnak in kan tuk tlang pei. Kan Pathian cungnungbik, minung kan nundan ding ziangtin kan ra um ti le ziangtin kan cem ding ti le ziangtin kan um peh vivo ding ti hi Ca Thianghlim sungah fiang takin in sim i, minung hrangah a voikhat thih ding ruat cia a si thu khal in theihter. Cutiin tuihsun ah hin minung lam i kan tuarnak hmuahhmuah lakah a na bik le a hamkha bikmi thihlohnak ruangah Bawipa kan Pathian kan tawk khawm i tuah hin kan duhdawtmi kan unau Pa Phun Hlei Sang in kum note kum 48 fang in mual in liamsan hi kan ui a poi kan ti in kan tuar taktak a si. Sihmanhsehla na khuakhan na remruatnak hi minung zohman in kan ṭhawn thei lo i Pathian minung kan nunnak Ca Thianghlim kan zoh a si len kan dam sung ni le thla tik le cu caan khal nangmah in na khiah thluh i cui na khiahmi a ṭhawn theitu khal zohman kan um lo. Bawipa, cuti vekin zumtu Khristian kan si i na thu i kan theih hmanah hin a tak rori i kan duhdawtmi kan pasal, kan u le nau, kan nu le pa sungkua in mual in liamsan tikah hin Bawipa a tuar har kan ti i a tuar kan thiam lo ṭheu i kan tha a nau, kan bei a dong, phurrit vansang in Bawipa kan um ṭheu. Tuihsun khalah hin Pa Sangpui ruak Bawipa vuinak caan neta bik ah hin Tuah theimi dang kan nei lo nain inntek hrangah Bawipa thlaza kan camsak a si. Tuah hin suahpi unau pawl tla hmun dangdang ah an um i, tawkah hin Bawipa hrekkhat hrangah an nau, hrekkhat hrangah an u, hrekkhat hrangah an ṭapa i ruak neta bik ah an taksa rori in an tel ngah lo tikah le an unau lakah Bawipa kan Pathian thihnak thawi an ṭhen hmaisat bikmi tla a si ruangah hin minung lamdan in tuar har an ti tengteng ding ti hi kan theihpi ti. Mangbangza in cungnung bik Pathian, hi thihnak le mitthli tlaknak phenah hnemtu ṭha bik Thlarau Thianghlim nangmah in tantami suahpi unau zate khal in hnemsak dingah Jesuh na hmin in thlaza kan camsak a si. Maw Bawipa, cu lawng si loin tantami hitawkah hin fanau le a umtu siseh, Kawlram lam i a umtu tla kan mang i, Bawipa kan Pathian, Cathianghlim sungah Siangpahrang Uzziah a thih kum ah Isaiah cun Bawipa ka hmu a ti vekin, minung lam i kan tuarnak a kha bikmi le a na bikmi hi thihnak phenah hin tantami nupi le fanau zate thlarau lam Bawipa malsawmnak thar, thlarau lam mitvangnak thar, thlarau lam i Bawipa nangmah i khur omnak le hnemnak thar an conak dingah thlaza kan camsak a si. Hleice in hitawkah hin fapa upa bik Obed Van Siang Thang khal Bawipa pai aiawh in tu ah nau le tete siseh, innsungsang ah ṭuanvo la thlang ding a si. Thinlung lamdan ah ka kum a nauhak ti men loin a ṭuanvo le Bawipa a thupitnak tla thei in nu siseh tawkah Bawipa tantami nau le zate tlunah pacang tak i pai ṭuanvo tluk rori in hmailam ah u le nau zate pawl tla a run zohkhenh theinak dingah na cahnak le na thilti theinak thar thawn atu rori khalah in run thuam hna maw tiah thlaza kan camsak si. Bawipa kan Pathian, cu vekin Kawlram lamah pairuak Bawipa a hmuban loin hi thuhla theih ruangah rak tuar zettu te le fale zate khal nangmah thotho in ruahsannak nung an hnenah in peksak hram aw. Pathian, cutiin an tlawngkainak ah, an zirnak ah, an hmailam nuntu khuasaknak ah nang cu pa nei lo pawl i pa na si i, na fale pawl dansan dungtun dah lo tu na si bangtukin taksa thinlung thlarau i an pitlinnak ding ziangtinkim ah nangmah in ṭuanvo run laksak in run bawm ringring hram aw ti khalah Kawlram lam i ummi te fale zate hrang khalah thlaza kan camsak ve a si. Bawipa, cu lawng si loin hitawkah tantami nupi nu Saw Thian Tling hrang khalah thla kan camsak tu ah Bawipa na thluasuah malsawm fanau unau bik te thawn pa bik tel lo i hringnun an run hmang ding hi minung lam an ruahnak cun ningṭihnak le thlaphangnak tampi an nei ding. Sihmanhsehla Bawipa, nang cu na fale pawl kan harsatnak ah in theihsak men lawng si loin kan harsatnak sung rori ah in umpi i nehnak thawn in hruai theitu Pathian na si bangtukin tuisun ni ah tantami pasal i hmun lawng hmuahhmuah hi Bawipa nan run luah khat awla nupi tantami hnenah a ṭulmi taksa thinlung thlarau thazaang thar khal run pe awla cu vekin fale tete khal damcahnak thawn hmailam ke an karnak dingah an manglam hmai an ruah ban lo an hrangah caan ṭha lungawinak ni thar le thluasuahnak thar thawn lam run hruai hram aw. Maw kan Pathian, tuisun ni ah hmun dangdang ah ummi siseh, hitawk i ummi khal hi thihnak le Pu Sangpui mual liamsan tlangṭhennak ruangah hin ning a na in a tuartu kawhhran tel in Thlarau Thianghlim nangmah in run hnem hram. Rawl ei thei lo hnenah rawl ei ka thawtnak run pe awla, ningṭih thlaphang tui hnenah na hnemnak thar thlenter awla, zan i that thei lo hnenah zan i that thawtnak tiin an thinlung i phurrit hmuahhmuah na run san i, Bawipa kan Pathian, hi tuarnak ah hin na phuan suah awk i cutiin tantami sung zate le hi thu ruang i Bawipa lungzur a kikkuaitu zate hnenah nangmah hnemnak kawmnak thar na thlenter dingah Jesuh min thla kan cam kan bia kan Pathian. Amen. Sing le tuna kai tu seh, in caan pe mi aw sing ko. Cun thunung le hna caan, Sia Reverend Thang, PCA Pastor, sing. Hmaisabik ah harsat caan mangbang vansan kan ton caan ah tla in umpi ringringtu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Amen. Tuni caan hmun hla, hmun nai, man lo cing, dam lo cing tete in tla rak ratu nan zate cio nan Pathian nih thluasuahnak lo pek hram seh. Amen. Tuni hi mi tuah tlang lo si zo i lungawinak pumpi ka nei. Ziangahtile tuni fellowship hi fellowship fate kan si i, khami sungin nan dang dang in tla rak telpi a hleice in i Malaysia i fellowship rinsanmi upa le saya pawl ti vekin hmailam ah tla, pulpit lam ah tla ṭuanvo tete in rak laksak i, el siang lo ten thlacamnak in siseh, yang yang tla rak ṭuanvo rak laksak mi hnenah lungawinak ka nei ti hi hmaisabik ah sim ka duh. Thlacamnak tawite kan nei ta pei. Cungnungbik kan biakmi kan Pathian, nang cu ziangtik caan ah tla in umpitu na si i, leitlun kan nun sung caan cawi tawite, nangmah i kilkhawinak, nangmah i umpinak, nangmah i lamhruainak, ziangtik caan ah tla kan leitlun ah um ringring. Tu caan tla Pa Sangpui in tansan mi netabik ruakvuinak, ruakthlahnak caan kan hmang i, hiti vekin hmang theinak caan ṭha tla nangmah in pek ruangah kan lungawi a si. Bawipa, nangmah in telpi ruangah kan hna ngam. Na Thuthang ṭha thawn thazaang pe aw ding kan si ruangah Thlarau Thianghlim nangmah kan lo sawm i, na duhnak vekin si hram seh. Rundamtu Khrih hmin in thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Amen. Hmaisabik ah pakhatnak ah thusimtu canganmi kan siar ta ding. 7, tumpi 7 fate pahnihnak ah, puai tuahnak hmun i fehnak in mithi inn feh a ṭha sawn. Ziangahtile minung cu kan zaten thihnak in in hngak a si ti cu theih ringring ding a si, a ti. Hinah hin puai tuahnak hmun i fehnak in mithi inn ah feh a ṭha sawn an timi hi thusimtu i a nganmi hi tampi in ziangtin kan ruat ṭheu ti si le, hiti vekin thih le hloh mithi inn ah kan feh tikah mithi inn i ummi inntek pawl, unau sungkhat pawl kan va hnemmi hi a thupi in himi Baibal hi an hmang ṭheu. Khatlam ah a si ko, a hmaan zet ko. Asinain himi thusimtu i a sim duh ngaingaimi cu ziang a si ti si le a tangah khan a run sim ve. Zozo khal thihnak in in hngak ringring timi hi theih ding a ti. Curuangah himi a sim duhmi cu zozo khal nikhat ni ahcun kan nunnak a cem ve ding, kan thi ve ding ti thei seh ti ruangah mithi inn ah feh ti si. A caan caan ah kan dam kan cak lai a hleice in suakthuan deuh pawl hi, a cak deuh pawl, tha nei deuh pawl hi thi thei lo ding vekin a caan caan kan ruat aw ṭheu. Na thei lo ding vekin a caan caan ah kan ruat aw ṭheu. Curuangah ziang si, ziangtin kan um, kanmah ten kan thei aw ko ding. Mi zianghman kan siar lo. Kan hngal, kan puar, duhtawk in leitlun kan nunnak ah mi kan nautat. Cumi pawl hrang hrimhrim ah khan Himi hi Baibal hi a thupi zet in a tarlangmi a si. Ziang vekin kan cak ih, ziang vekin thil kan ti thei ih, ziang vekin kan fim kan mawi hmanah ni khat ni cu ziang si, thi dingmi kan si thotho ti hi thei seh in ti ruangah tuzing caan ah kannih tla ni khat ni ah kan nunnak a cem ve ding ti hi kan theih ve ding ka duh. Curuang leitlun ah hngal ding zianghman kan nei lo. Kum kan zoh asile kan kum hi 70, 80 a ti Baibal nih. 80 tlun nung sile cu a hleifuan si men thlang ti aw. Ih 70 le 80 kum, 70 le 80 kum te hi a rei lo nasa. Kan nauhak lai cu ṭhal tlawmpit thla hnih sung pit hman hi kum khat kan rak ruat dah ih kan vun upa ih kum khat a kim lam hi kan thei man ṭheu lo. Kei tla Malaysia ka ṭuat le lawng, Malaysia kum ziat ka um ti hi keimah tein ka ṭuat le lawng kha ka mang sal ṭheu. Kum 10, kum 10 lan zo. Ih khami kha ka ruat hitin hmakhatte ka ruat sile cu cam khatte si, hmakhatte si, rei lo te si. Ih kum 70, 80 tla cu kan nun caan hi a rei lo nasa. Cu si ruangah himi kan nun caan, kan nun tawite sungah, kan nun tawite sungah khat le khat duhdaw tein, khat le khat rem aw tein, khat le khat lungrual tein um thei ding hi a thupi zet. Cu lawng si loin leitlun kan nun tawite sungah kanmah ti thei tawk in hi Pathian ram hrangah ti ṭuan ve ding hi a thupi zet. Kan tikcu a liam vivo ih kan tar vivo ih thihnak a nai vivo tik lawngah, aya, Bawipa rian ka rak ṭuan man lo ti minung sirmi kan tam zet in ka thei. Hlaphuahtu pa nih tla ziang a ti, kut lawng in tuah ka thi thlang ding, ziangtisi kut lawng in Bawipa ka tong ngam ding a ti kha. Leitlun ah ka nunnak, nunnak nei lai nung la Bawipa hrangah pumpek rori in hna ka ṭuan duh tin, a piangthar zo nain, asinain a si rawmi cu a nun a dam lai ah Bawipa hna a rak ṭuan ngah lomi kha na a ti tuk. Minung pakhat tal, thlarau no pakhat tal Bawipa hnenah ka keng ngah lo hi ti hi a na a ti tuk ih mitthli tlak in a rak phuahmi rak si. Kannih tla nipi ni ti vek ah ti kan rak sak ringring ṭheu ih, a hlu khawl caan ti vek ah kan sak ih, hla kan sak tikah hi tampi dik ve ruat lem loin kan sak kan tam ṭheu in ka zum. Ruat ngai tik le cu hla sakmi hi, hla an phuahmi, hla phuah pawl ih hla phuahmi hi a dik ve ngai zet si, thazaang tampi a rak um ṭheu. Kan sim duhmi cu zozo khal tikcu tawite kan neimi sungah Efesa cakuat sungah tikcu kan neimi kha, caan ṭha kan neimi te kha fel tein man nei tein hmang uh, tiin Paul nih Efesa ih khua ih umtu zumtu pawl ca rak kuat. Cuvek thotho kannih tla kan tikcu tawite umnak caan te kha man nei zet le fel tein hmang dingin kan sawm aw duh. Hi curuangah nikhat ni ah kannih hi kan zaten nikhat ni ah kan nunnak a cem ve ding ih, tu vekin thlahnak neitu tla kan um ding ih, nei lotu tla kan um ding ih, khuitawk hmun ah a hlo ti men tla kan um ding ih, a phunphun in kan thih dan a phunphun si ding. Ziang vek a si, ziang vek khal a si le, leitlun ah kan nunnak cu a cem lai ding ti kha mang ringring ding hi thusimtu ih in cah duhmi a si. Hi Baibal a dang kan siar sal ding. Korin cakuat, Paul ih Korin khua ih umtu zumtu pawl hnenih cakuat veikhatnak, a tumpi 15, bung 15 cang 43nak ka siar ding. Phum a si tikah a mawi lo ih a ṭawnṭai zet. Thawhsal a si tikah a mawi zet ding ih a cak zet ding. Phum tikah tisa pum a si, thawhter sal a si tikah thlarau pum a si ding. Phum a si tikah a ṭawnṭai zet a ti. A mawi lo zet. Mitu ih kan simmi ni le khat ni ah kan taksa pum hi thi kan thi ding ih phum a si ding. A ṭawnṭai zet khami phum laifang ah. Asinain khat in phum men a cem maw ti si le a cem lo. A um lai ti kha kan theih ding a ṭul fawn. Minung leitlun ah kan nung, kan nungdam, kan nungdam ih kan thi ih cem men sehla cu zianghman ṭulmi a um lo ding. Ramsa le rannung le minung kan bang aw lonak cu rannung pawl cu leitlun ah an in, an ei, an um, an nung, an nung ih an nunnak a cem asile phum ih phum tiah lei sungah phum fekfek si lo maw? Thi ih an nunnak a cem le cu a cem a si ve mai. Cu hmuah ci vial a si. Asinain minung cu khami lawngin a tawk lo. Hitu Baibal ah kan ziang si a um lai. Thlarau kan nei. Pathian ih minung, milai in sersiam tikah thlarau nei in rak sersiam. Curuangah thlarau neimi pawl lawngin Pathian kan biak thei ih thlarau neimi pawl lawngin Pathian kan thangṭhat thei. Pathian tla thlarau neimi lawngin biak a ṭul ih Pathian tla thlarau neimi lawngin thangṭhat a ṭul. Ramsa rannung pawl nih thangṭhat, Pathian thangṭhat a ṭul lo. An thiam tla an thiam lo, a thei tla an thei lo ding. Hla belte ah cu Kawl pawl nih a tih te ah uh ṭih a lingga an timi vekin maw? A lun a cun in an phuah ih vate pawl nih tla Bawipa an thangṭhat an ti maw? Ai rero men kha, minung lam in an thangṭhat a si kan ti ve men. An ai men men si kha kha. Ih Pathian thangṭhat an ngah lo, ziang ti le annih cu thlarau an nei lo. Pathian cu thlarau a si ruangah thlarau neimi lawng nih Pathian biak ding a si. Hihi Baibal in tla in rak sim. Curuangah kannih cu rannung vekin a cemral men ding kan si lo ih thlarau kan nei ti kha kan theihngilh lo ding hi a mamawh bik. Caan caan cu khami kha kan ruat ṭheu lo ih kan ruat ṭheu lo a caan caan cu. Kawl pawl nih Kusik na phia, kusik na phia, cianma cianta dawmu cia pa si, an ti. Laimi pawl tla kan cawng ve ciamco ih Sunday school ah hla in zir ih, kusik na phia, cianma cianta, sikpio sunsua, mi cia ye la, mingla ba, mingla ba ti kan rak sak. Si lo maw? Kusik na phia lawng an ti. Si lo, minung cu tung phia kan nei. Phia pakhat te kan hngilh. Ther si lo ti aw, phia cu. Phia pakhat te kan hngilh. Ziang si, kusik wingin tung phia kan nei so haw. Khami kha kan theihngilh ṭheu. Himi wingin phia te pakhat hi kan theihngilh ṭheu ih leitlun ah kan lian ding, leitlun ah kan dam ding, leitlun ah kan mawi ding, kan hminthang ding, khami lawng kan ruat ṭheu minung tampi. Khami lawng in kan cinat ṭheu. Kan lian deuh lawng le, kan lian deuh asile kan hna ngam mai. Ei in thaw deuh le kan lungawi mai. Min kan nei deuh le kan hei hngal mai. Ngah lo, ziang si a ṭul lai. Pakhat, wingin phia hrangah kan ṭul lai. Kusik na phia lawng, cianma cianta ding si lo. Kusik wingin tung phia, cianma cianta ding Pathian nih a duh. Amen. Khami pathum kha a duh. Pakhat te kan hngilh ṭheu. Curuangah Korin cakuat kan siar sal ding ih, bung 15, cang 19nak ah, Khrih sungih ruahsannak kan neihmi hi khuitawk hman thleng loin, hi leilung tlun kan nunnak hrang lawnglawng a si ahcun, minung lakah zaangfah za bik kan si ding a ti. A sim tuk lawm lai. Jesuh Khrih ah ruahsannak kan neihmi hi, hi leilung tlun hrang lennak hrang, hi leilung tlun ih hminthannak hrang, hi leilung tlun ih hlawhtlinnak hrang, hi leilung tlun ih nomnak hrang lawnglawng kan ruat a si ahcun, ziang si, minung lakah, minung lakah zaangfah za bik kan si ding in ti. Zaangfah za bik kan si ding in ti. Curuangah minung ih kan ruahsanmi cu ziang si a um lai? Himi leitlun kan nunnak cu mitu ih ka run sim zo vekin, ziang vek kan lian ih, ziang vek kan mawi ih, ziang vek kan hminthang ih, ziang vek kan nuam hmanah, ni nikhat ni ah cu kan nunnak cu hi leitlunpi, kan ruang pumpi cu a thi ding, a hlo ding cu kan theih cia a si. Asinain mitu ih thlarau kan timi wingin phia kha, kha cu a cem dah lo dingmi a si. Curuang khami hrang kha a thupi zet. Khami hrang a thupi zet. Ka nolh sal ding. Leitlun ih nuam men, leitlun ih hminthang men, leitlun ih lian men, leitlun ih um huahho men ih tawk kan si lo, minung hi. Thlarau kan nei ti hi kan thei ringring a ṭul, kan mang ringring a ṭul, kha kha a thupi zet. Curuangah mitu ih kan sim vekin, ni nikhat ni ah kan ruangpi cu phum a si ding ih, kan thlarau cu thawhter a si ding ih, a cem dah lo ding, a thi dah lo ding, khuinak hmun ah kan feh ding ti kha, khami kha mi khun a um lala. Vanram maw, hell ram pahnih lawng a um. Ram pahnih lawng a um, khami hnu cu, kan thih hnu cu. A lak lawng a um lo. Vanram si lo le hell ram hi pahnih hi khami lawng a si. Vanram na thlen lo le cu hell ram cu na thleng ṭul si ko. Hell ram na thleng thei lo le vanram cu na thleng ṭul si ko. Khami pahnih lawng a si thlang. Tuna hinah kan hinah Pa Sangpui ruak vuinak ah hinah kan tong aw hi. Ni nikhat ni ah kan nunnak a cem tikah khui ah kan tong aw sal ding? Van ah maw hell ah, khami kha pahnih ah pakhat khat si ko. Kha kha kan thei ringring, kan mang ringring ṭul. Ka rak siar bet sal ding. 20nak. Sikhalsehla thuhmaan cu hitin a si: Khrih cu thihnak ihsin thawhter sal a si zo ih, cumi cu thihnak sungih a itmi pawl thawhter sal an si ding tinak amah khaan a si, a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih leitisa in a nung ve ih, leitisa nungmi a si ruangah a thi, an phum. Leitisa ih nungmi hmuahhmuah cu hitin nan phum ve ding, a ti. Asinain Khrih a zumtu hmuahhmuah cu, Khrih cu thihnak in ziang si a tuah sal, a tho sal. A zumtu pawl cu keimah vekin nan tho sal ding, a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu leitisa in a tho. Ziangruangah tile thlarau in a tho si ahcun minung a ummi pawl nih an zum lo ding. An zumnak dingah, an theihnak dingah, nan Greek pawl tla cu, Hebrew pawl le Greek pawl cu anmah mit rori an hmuh lo le an zum lo. Mah mit hmuh rori, mit hmuh rori, meisa tla hi mi hi kang thei so ko an ti le, an tham ih a kang le lawng aw si ngai an ti, khavek pawl an si. Ol lo. Curuangah kan Bawipa Jesuh Khrih tla amah rori a vun tho ih khami lawngah mi nih an thei thei. Aw, a si ngai si an ti. A si ngai si an ti. Cuvekin himi hi zumtu pawl, a zumtu pawl tla, Khrih a zumtu pawl tla, keimah vekin nan thi ding ih nan tho sal ding in tiin hmuhmi a si. Asinain kannih cu himi kan ruangpi in kan tho lo ding ih, ziang si, thlarau in kan tho ding. Thlarau in kan tho ding. A tho men lawng si loin kan Bawipa Jesuh Khrih a tho ih leitlun ah tawkfang hrawng a leng ih khui ah feh, van ah feh. Cuvekin zumtu, Khrih a zumtu pawl tla, ni nikhat ah kan nunnak a cem ding in phum ding ih, lei sungah in phum ding maw, leitlun ah in phum ding maw, ti sungah in phum ding maw, thei hlah maw? Hmun khat khat ah in phum ko ding ih, in phum ding ih, in phum ve, in phum ding nain thlarau in kan tho sal ding ih, cule khuinak kan feh ding, amah Jesuh Khrih hnenah kan feh ding. Amen. Phum kan si lai ahcun a ṭawnṭai zet ih a mawi lo zet nain thlarau in kan tho sal tikah cun a a mawi zet ding ih, a mawi zet in vancung ah Pathian hnenah kan Bawipa Jesuh Khrih thawn tong awk in, cu lawngah leitlun ih Jesuh Khrih kan riannak, Pathian kan riannak, Khristian kan sinak, Jesuh Khrih kan zumnak, Pathian ram hrang ih ti kan ṭuannak, kum kan khawmnak, thawhlawm kan peknak, a phunphun kan ṭuanmi pawl kha khami lawngah khan a tak rori in, a cu maw, a mian kan ngahmi kha kan hmu ding ih khami lawngah, aw, hi vek thei sehla cu leitlun ah hi hnakin tla tam ka ṭuan ding nain kan rak ti leh ding. Paul nih ziang a ti? Leitlun ih harsatnak ka tonmi cu van ih ka ngah lai dingmi thawn cun zianghman tahṭhim ding ka thei lo a ti. Kha tluk rori a ti. Curuangah van ah kan sir awk lo dingin, kan sir awk lonak dingah leitlun kan nun sungah Bawipa rian cu tampi ṭuan uhsi. Bawipa rian cu tampi ṭuan uhsi. Bawipa rian ṭuan cu lei ah tla thluasuah a si, van ah tla laksawng tampi ngahnak a si, ti hi sim pek ka duh. Curuangah tuni ah Khristian unau pawl cu kan vanṭhat bikmi cu himi hi a si thlang. Pa Sangpui vekin ni khat ni ah kan nunnak a cem ding, kan nunnak a cem ding nain Khristian kan sinak, Khrih kan zum, a zumtu pawl ih kan vanṭhat ni cu khami ni cu, kan thih ni cu lungawi ni a rak si ding. Amen. Thusimtu mitu ih kan siarmi 7:2 a tlun lamah kan zoh asile, thih ni cu suah ni hnakin a ṭha sawn a ti. Ziangahtile suah ni ah kan lungawi si lo maw? Thih ni ahcun kan lungawi thei lo cu ti. Zumtu pawl hrangah nganmi a si. Amen. Zumtu pawl hrangah nganmi a si, himi zum lotu pawl hrangah a si lo. Zumtu pawl hrangah cu maw, suah ni tla sunglawi zet ko e. Asinain khami hnakin kan thih ni hi sunglawi sawn lai ti. Sunglawi tuk kan thih ni hi. Zumtu pawl kan thih ni cu sunglawi ni a si. A tartu pawl an riahsia mennak. Zumtu pawl kan thih ni cu kan sunglawi tuk. Ziangahtile, leilung tlun harsatnak maw cu tan ih van ah, vanram, vanram kan timi kha a tak in kan hmu thlang ding khami ni ah. Leilung tlun ih vanram tep cu a thlam te lawng si lai. Zianghman a si rih lo. A tak in kan tep leh ding ih khami lawngah ziang tluk in a nuam ti cu khami te lawngah kan thei leh ding. Tu cu keimah tla ka lo sim thiam lo, ka thleng rih ve lo ruangah ti. Thleng ding la cu ka lo sim ṭheh ding nain, asinain kan ih Khristian mi pawl cu hiti vek thih le nau kan ton caan ih sunglawi zet caan a si ti hi kan theih reng ding. Ni khat ni ah kan nunnak cu a liam leh ding, sihmanhsehla thawhter sal kan si ding ih van ah zumtu pawl cu kan tong leh sal ding ti hi tuni caan ah thazaang pek ka duh ih, ni khat ni ah kan nunnak cem ding kha kan hngilh lo ding. Nunnak cem hmansehla kan tho sal ding ih kan thlarau thawn van ah kum zangza kan um ta ding ti hi kan theih ciami tlunah thazaang kan pe awk sal ding ih, minung hi kusik hnaphia lawng si loin kusik wingin tungphia kan nei so ko. Khami kha cianma cian ta ding kha Pathian duh. He hleng i hang ing. Kota Malaysia. Mualpui i hang. He he a kuang. Bus pahnih in kawi tlang. Tabe in song lu da sin kita. In song ah. I'm sorry. Torzan te, Torzan te, Khupui te. Khupui te i hang, Torzan. Ta ye, a dang te ta lut tu sia hai. A koi tu te hmuah. Ta pa lamai pawl. Ye, lut tui, lut tui, lut tui. Upa te. Upa te, ye, upa. Sala te le upa te. Ta, koi sing. Sala te thon. Koi lo. Saya le upa. Upa. Accept. Khualsim pa. Malte nei aw deuh ding maw? Mi nih an ṭih tuk tlan ruat ding. Ruang, koi tu. Koi tu lai. Upa te, upa te, upa te. Koi tu lai, koi tu lai. Ye lo. Koi tu he. Ye lo, lo bai. Pakol. Pakol. Koi lo, koi lo. He, i zai sa tu ri zam khat. Kalam. Video nang o, o tu ti sik tu la he tan. Nuam nin maw? Mar, le mar lang. Mai ka lian ko na kai. Ni nu, talam a koi tu, ni nu koi tu lo. Talam a koi tu na kai. Ni nu koi koi. Koi, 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 talam. Nu bu bu sa. Kei ko ni da. Okay, ning vekin. Okay. Then special. One, two. Okay, one more. Ya, nu ta ba he sik ni, sik hong, sik ni hiam lai om, mo hong kum tu hong sing ko. Hong in zai a si mo. Okay, one, two, one more. A fapa upa bar i hang. Cia, um tari. Back, back, back. Ni nu fat. Ka pai kai. Na, iya. Joseph. Joseph. Nang choi. Joseph choi tu. Hihi Malaysia um a unau thum le innsangnu. Okay, one, two. A ruak zawngin a phumtu hmun lamah feh i hang. RIC Phun Lal Sang, Phun Hlei Sang, kum 48. Tinhlumnia, ni 14, thla 8, kum 2018. Te tu thlanmual kiltu te i hang. He thlanmual. ZCF. Talam kai tu lo, step in kai tu, step in, step in. Step lam in. Ta koi tu, ta koi tu, ta da tu. Bo le ta na. A bum da tu lai, ya lo ben pang hong le tu e. A ṭhat thei, ṭhat thei hang. A bum kai tu lai. Ye ta lam ding hmun pha nga tam ngon i ruah, ni kang lo. Le kho. Pathian hnenah kin program te kin hlansak tuin, Sia Robert in sawm ve a si. Kan Pathian Bawipa tuihsun ni ah Pa Tlun Hlei Sang ih leilung tlun ih a caan netabik a taksa rori tla Pathian Bawipa vuinak caan kan hmang ding ih, hi hmun ah Bawipa nangmah in hruai thleng zo ih, hi thlanmual ih caan kan hman dingmi program thlah liam awknak tla hi nang in lam in kaihruai aw tiah rundamtu Pa Jesuh hmin kan hlan aw Pa Pathian nung. Amen. Amen. La nambat 102, Jordan run kam ah hna he, Message in sim tlang sing. Jordan run var lalai Pathian pawngkam Lai Thianghlim siartu ihsing, thusimtu khanpui 12, a veu 7nak ah kan ruangpi cu leivut ah a kir sal ding ih kan thlarau cu in petu Pathian hnenah a kir sal ding. Lai Thianghlim kin siar hna hum ah Pathian in huifu kin hmuh sal hram seh. Amen. Pathian ei pawngkam ih bangin he leilung puitu leivut ah let sal tu ih ti. Leivut ah ih bawnhnak ruangpui ih bangin leivut ah let sal tu ai rauhla tu Pathian ei pekmi rauhla tu amah hnenah let sal tu ih ti he Lai Thianghlim sungah kin siar bangin tuni a caan ah Pa Hun Lei Sang ei ruangpui tu Pathian ponkam bangin leivut ah let sal tuah i a rauhla tu amah hnenah thleng zo i zo manin a rauhla amah hnenah thleng hnuah tunah a ruangpui tu leivut ah let sal tu in Pa le Fapa le Thiang Rauhla hmingin keimah Reverend Benjamin Thang in pumhnak nei ing. Tunah tu hmuifu pehnak in caan hmang a sing khawh, cutin in caan rori tu i sing. Kin Pa Pathian ei bonia nei lo itnak, Fapa Jesuh Khrih a ning heuh ngaih harnak le Rau le Thianghlim umpuinak tu tunia Pa Phun Hlei Sang ruak hlatnak, ruak vuinak ai a kawitu ning vek sen vuma Pa Phun Hlei Sang ei a tantaknak innsungsang te vuma i tu seh, tun le kumkhuan tho tu hen selaw. Amen. Le khaw tu mi hlatnak caan in caan hmang tu i sing. Pangkhui te lang a sing khaw he hong hri a sing, veikhat sik hri a sing khaw cemfang hlat. Sik tu hana. Koi la. Ye thin hla sang sing koi la. Mang pa tu lo. A vuma dawt le tu lai. Papar dah tu hai papar. Hlat hnak ni nei tu lo hlat, hlat tu tlang i tin. He hla Mualpui a, tlang Mualpui ah mual hnih thum lai lim cio. Malaysia hla mual he a pi lam. He Christian cen a lehlam ah he Buddhist te umhmun cen Hindu cen Islam tiang he a khim cio in himi hla Mualpui ah he amah a phuai lai, a phuai lai in um. Los ABC 1, 2, 3 tin he tam rauh ngan. Le zan i Christian Fellowship he Christian khum hmunpui Los C nak ah heta he pum tlang le caan hmang tlang i hang ing. Hete tu amahte hla mual ei service a neitute India kalate i hang. Cen khia lamei angki rang tu, khia lamei angki rang tu amah ei hetai thuneitu pa bar i hang.